A floresta de Chilote e o inimigo contra as mudanças climáticas. Estabelecimentos de ensino. Escola Sector Oriente de Quilón, Escola Padre Hurtado de Castro, Escola Inés Moaz de Garcia de Castro. Apresentadores: Jessica Vogel, Gloria Weiss, Silvia Antilef, Axel Soto. Colaboração: Pablo Soto. 8 metros 38 centímetros. Hola, buenas tardes. Mi nombre es Claudio Reyes. Yo soy profesor de la Escuela Oriente de Quellón, Chiloé, Chile, y conformamos un grupo de 4 profesores, una comunidad educativa. Nosotros generamos unos proyectos y en esos proyectos hay uno que se llama las energicletas, donde nosotros vamos a enseñar de manera creativa, ¿cierto?, todo el tema de la energía para que los niños puedan entender eso. Y otro proyecto, el que está a mi cargo, ¿cierto?, que es un proyecto de generar conciencia ecológica de los niños y principalmente apuntamos nosotros como profesores a la formación ciudadana. Es decir, nosotros queremos mostrar que a través de la ciencia también podemos hacer formación ciudadana tomando un problema sociocientífico como es la deforestación. Entonces estamos saliendo con los niños a visitas a parques nacionales o parques privados donde nosotros vamos, medimos los árboles, medimos el diámetro de un árbol, medimos el ángulo y después mediante cálculos matemáticos nosotros podemos establecer si los bosques de acá de Chiloé son realmente un aporte para controlar de manera natural el calentamiento global a través de la absorción de carbono. Son niños de 6º año básico de la Escuela Oriente y también están trabajando en este proyecto profesores de Chiloé. Cuidar da floresta Chilote é cuidar do nosso futuro.